Uanga aamma Qassimiuna 1976-imi Kujataani Narsamiillunga. Aamma tassa unnuakkut immaqa ataatsip missaani ullaasakkut quiartorlunga innaqarama siniffimmut. Ajaga ilagalugu. Alakkaraluarpara tassa ila kasuttoq ingassatsikkiartuinnarmat kasuttortoq. Matulu parnaaqqalluni. Taqqamani silatatsigut sinittarfik ataatunginnut igalaat ataatunginnut. Kasuttortoq sakkortusiartuinnarmat ila taamaaginnarsinnaanngaarmat igalaat ammaraluarakku. Aperigaluarukku kinaami, akiumannginnami. Taava igalaaq ammarakku. Taava kingorna takulerpara inoqanngitsoq. Taava aamma tassa innaqqippunga. Aamma tassa ingassatsikkiartuinnarmat aamma tassa igalaak alakkaqqillugu. Taamaaginnarsinnaanngimmat anillaffigigakku tassunga imaattoq kasimmut. Ataatungitsinnut tassunga toqqorsimagami ilaat aamma ukiugami aat, tassami taartorujorujussuugami aarleralugulu annilaangalugulu ima tassanngaanniit nueritaassagaluarpoq ilaa. Taava anillani imaattulersoq iseriartuilerlunga tununniit aamma tunaana taama nilliarpaluttoq sunaaffa qimmiarakasik. Aamma taanna taassuminnga annilaangaleraluarama inuusuttunnguaq angut naammattoorlugu tunaanerput uuma tununninngaanniit malikkaangat saassunniarsaraat naamik sunavianngilaatit. Taava kingorna aamma iserama aamma tassa igalaaq ammaqqillugu. Ila ingassatsikkiartuinnalermat soorlu igalaaq ila sakkortoorujorujorujussuarmik kasuttorami. Aserunngersaalermagu. Aserunngersaalermagu. Suu, alakkaqqittaraluarlugulu peqarami sunaaffa ima tassunga ataatungaanut toqqortarsimagunga imaluunniit arlaannik pisarsimanerpoq. Kasuttoqattaalaaruk aperigaluarakkulu suinnuna, suinnarpinuna unnuaavoq. Taamaattortariaqanngilatit. Kiisa aamma qasseqqaat sisamat eqqaani iteqqikkama. Aatsaat iluamik kiisa aamma matukkut. Aamma ingassatsikkiartuinnarmat. Imaattoq. Qanga tamakku tigimuat nutaanngikkallarmat taakku politiinut sianerama ingassatsikkiartuinnarmat. Politiit takkukkami oqarpugut ersiummeqaanga annileraangat immaqa ajagalu toqunnialeqaatigut. Naamik ersissanngilatit. Immaqaana taamaaqattaaginnartoq. Taamaaginnarpat sianeqqikkina, sianeqqinnangalu kiisa qaammalerpoq. Takoqqinnagulu. Unnuk tamaat taamaattuartuartuarami. Soorlu unnuakkut ataatsit sisamat pingasut eqqaat, tallimat eqqaat ukiukkut. Aamma taartorujussuarmik taanna ataatungaa. Matuni ajorami. Taava ersiuminngaanniit tamarmik imaattuinnanngorlugit. Ullaakkullu tassa imaattoq. Sulisarallaarama arfineq marlunerussaallugu arfinernik itertarama. Taava ajaga pilerpara naamik uanga asu suliartorniarpunga arfineq marluk qeqqaanngilaraa. Asuli tunumut qiviaqattaaginnartarlunga. Tassanngaanniit tigoriataarnialerpoq. Kingornalu takoqqinnaq. Ila sapaatip akunneriangajaat taamaaqattaaginnaat. Ersiuminaarnartupilorujorujussuuvoq. Aamma qassimi 79-imi aamma. Aamma Narsarsuaqqami, Narsap pigisaani. Imaattoq. Illuaraliartorluta aamma sanalluta. Tassa naammassigialerlugu tamaana ilaa siniffisalerlugu tamaana naammassereerlugu unnuakkut aamma arlaqaratta taamaattunik inuit suleqatigut uuma aamma tattaqqama aamma kitsakataattortuit sunaaffa immaqa suusimanerpoq. Kiisa ilakka oqaluppatigut qaa taamaaginnarsinnaanngilaq aallaqqisigu sunnagulu igalaakka suli igalaarakasikku alakkartaratsigit Ila erseqqaattorujussuusarami tamaani qaqqaaqqami issiasoq. Taava perisarpaatigut pinngakkasik. Tassali anillappigigattut tammariataartartoq tassanngaannaq. Takoqqinnatalu. Aamma bunkernersorluta qassimiunerpoq. 87-imi. Narsamiilluta bunkernersoqaaq qanga saarullugit atorallarmata, saarulleqarallarmat, saarullinniaqaaq bunkernini amuaartorluta. Tassa naammassilereerlutik ilami pilerpaanga ikarniaat, oqarpunga taama ungasitsigisoq ikarsinnaanngilara taanna nakkassuunga. Soorunami aatsaat tassa ikarnialersoq. Illuatungaani nakkarama kiisa ilami unarsuaq nakkaqaaq bunkernip iluani mannalu saarullerpoq. Qanoq isissuaq qaqissanerlugu kiisa ilagipput naammassiliipput. Qummut piniaraluarami, piniaraluarami saperlugulu. Qujanartumik inoqarmat angallat. Inoqanngitsuularput immaqa ipiisassagaluarpugut. Qujanartumik naammattooraminga qummut qaqikkaminga. Taamaammat inuit piinnagallit tassa uanga anisaqqinnianngilara ilami qiianartorujorujorujussuugami. Nillerluni assut. Uanga imaattoq, kammalaatigut inuusuttuaralluta misigisaqatigisarnikuugakku kisimiinnata marluugaangatta soorlu arlaannik pisoqartuaannaavilluta. Aallaqqaammut pingasuulluta, pingajorput tusilertoq. Qeqqatsinniitillugu pisuttuarpugut. Illoqarfik qimakkiartuaarlugu qimmeq imaattorami. Anaanaartorpalukkami. Qimmerparujuit akornanni. Anaana, anaana, taamaaliorluni. Taava taannalu kammaalu qiviaratta tassami nipitunermummi ila oqartoqaratalu ima qiviaratta qeqqatsinniittoq pisorujoortoq malugisaqarami. Qiviarluta taama. Ilaa qimmit taamaattarput. Angertorlu. Taanna qimmit anaanamut, anaanamut. Pingajorput nassuiaatipallariarlugu, ussersorfigeriarlugu. Tatamissuaratta. Taama ukioq ataaseq immaqa qaangiuttoq. Taanna aamma pulaaqatiginikuullugu imaattoq. Aanit isaasiamiittumik. Pulaareerluta pulaarfitta qanigaatigut imaattorami. Silataaniilluta tummeqqani. Qimmit akornanni kalunnerpalukkami. Kalunnerit uteqattaarpalullutik qisummut soorlu. Taamaaliuinnaavilluni anorlernanilu qimmillu tamarmik uninngallutik. Umiatsialerfiup eqqaaniikkami. Ersigilerlutigu qimmit taamaaliorunanngimmata rytmilimmik. Isigitilluta qimaavugut. Taama qaammat ataaseq missaa qaangiuttoq. Tusaamaleqaarput. Taassuma taanna qimmeqarfiup eqqaani tassani umiatsialeriffik 40-mik atilik. Taassumannguaq taanna qivittoqarsimasoq nassaarisimagaat piginnittuata. Ilua misissornikuulluni, kaajallalluni igalaap matoqqanersoq. Anillalluni tuminut taava kiileriminngaanniit ingerlasimasoq. Taava kiileri alakkarlunilu siniffiliortoqarsimasoq papæskemi. Taava saniani ammassaaq panertoqarluni. Taava tassani tusaanikooriaratta tamatuma nalaani. Taannalu kammalaatiga alakkaratsigu. Taanna kiileri. Uanga nuttullugu piumanngitsukassaq. Kiileri tamarmi ilua sermiinnaaviuvoq, Taanna siniffissaa kisimminillu. Papæskiugami taanna. Takuarpummi immaqa tassanngaanneersimasinnaavoq taanna kalunneq. Imaattoq nipiliortinneqarpaluttoq. Nå, taava ukiut qassit qaangiutereertut. Taannakamma uanga marlunnik paneqalereertoq. Angutaata aallaqqasoq imaattortaratta, uilukujui nunallu liimmiterlutigit ingerlaannaq panertartumik dekorationiliarisaratsigu. Taakkuliornikuulluta aasiit unnuaarulluta. Pingasut eqqaani immaqa pujortariarpugut pujortartarfiani. Pujortarluta qalianinngaanniit aqqartoqarpalukkami imaattoq ini arlaanninngaanniit. Pisuppalulerpoq, kiisa tummeqqakkoorpalulerpoq. Iggavik kaajallapallariarlunilu, ini kaajallariarlunilu pujortartarfiup tungaanut ingerlariarluni, qanormaa stikkontaktitoorpallakkami. Taava oqarami, immaqa panippit arlaat itersimavoq, alakkariaruk. Alakkarmagu utaqqilerpara, utaqqilerpara. Utaqqikatalerama matu ammarlugu tikkuinnaqqasoq naalarnilluni arlaannik pisorpaluttoqassanersoq. Sunaaffa inoqanngitsoq paasillunilu ima ersiummeqqasoq. Taava qillutillu iluat tamaat kaajallakkaluaratsigu soqanngitsoq. Nå, taava ammukaqqikkatta. Taakku ikkussuutileqqippagut muslingikuussuit igalaasaannik. Taava paniit ataatsikkut qissaserpallakkami nipitoorujussuarmik. Taava qummukarmat uanga taakku nangillugit ingerlaterujoorlugit. Illu ammariarneqarpalukkami immaqa paarnaaqqagami ila. Tiguneqarami sajuusalluni. Taava ingerlaannaq tassa ersiinnarami igalaaq takugaluarakku matu ammanngitsoq inoqanngivittoq. Taava taakku suliarerujoorlugit malugilerakku isersimasoqarpaluttoq. Anersaartorpalulluni imannak. Taamaaliorluni ini kaajallakkuniu. Iggavik ammaannarami qallerpallakkuninnga ingerlarpallakkuni taakku ingerlanniaraluarlugit takusinnaallugit qiiammernera sakkortoorujummik anillattoq. Ingerlaannarlu manittuinnanngupiloortaqattaarluni. Ersiummeqqasorujuugama aqqutissanniillunilu qimaaniaruma. Taava taanna kammagasuartarakku qaneqqullugu. Taava qanivaanga anivunga angerlarpunga tassa. Pulaaqqinniarnanga aalajangeqqagaluarpugut ersinnaarnermut. Taava aqaguani oqaluullugu oqaluttuarpoq. Aneqqammiinnartuugama nammineq innarniarluni. Piareersarluni. Siniffia dobbeltsængi angisoorujuk. Paniit marluk tassani sinittut. Malugilersimagamigit assakaasaqattaartut. Qiviarlunigit immaqa ima ungasitsigalutik. Tamarmik ataatsikkut illuartaqattaartut, kaajallattaqattaartut. Soorlugu qulaaninngaanniit imatut kaavisinneqaqattaartut. Soorlu imatut timertik nammineq aqunnagu assakaasaqattaartut. Taanna unnuq. Aqqusernua kianiittoq imaattorsimagami sininniarluni, sinittarfimmi matuni ammatiinnarlugu. Sininniarlunigooq matut tunuani meeqqat marluk oqaluppaluttut. Illit nuiffigeqiuk, naamik illit, illit nuiffigeqiuk, naamik illit. Taamatut imminnut imaattorlutik. Naalakkertaqattaatit piloorpallat. Alakkapallallunigooq imaattoq. Soorunami soqanngitsoq. Taanna område tasersuusinaa, qanormaa, anersaani ingerlaartuni peqarami. Healertikkaluaraangami illumut allamut nuuginnarpoq. Tassami aaqqivinniajortoq. Tassa taanna, taakkuinnaat misiginngilagut taannalu suli allani suarsuaqqani, mikisuaqqani. Tassami ersinanngitsunik pisoqallattaasarpoq. Immaqa taannaluuleraangatta immaqa arlaannik ammartoqartarsimanngikkuni soqarsimanerpa. Soorunami aamma 2010 Sumikkut koncerterniartut piareersarfimmik naammassineq pitsissaanut tunnikuugakku. Ulloq assut nuannisartorujussuulluta. Aniana avannamukarnikuuriarami taava allarutaatai qaqortuuniaralugit naamik, klorinimut kinititsernikuugakkit uffarfinnguaqarami tamakku immertakkammaa stakikkunni pisiassapput qassit literiuneq. Tassa amerlalaarami taakku qaqortuunerusut, kloriniterlugit tassa inuttaat tikinnissaanut tassa kinippakka. Ulloq Connilu isumaqatigiit sumunnassaaq nuussuarlu ungasik. Aa, isumaqatigiippoq ajunngilaq anianut. Taava Connie oqaluttuunnikuugaluaraanga. Naamik upperiniajoq. Tassa eqqissivilluta ataaseq toqqaalaarpugut ingerlannginnitsinni. Uuma marluinnaallutalu tassa iseraanni aamma ilaamatut, ilummut sinittarfik aasaq taamatut anartarfik iniminngaanniit iluatungaanniit. Kisimiillutalu matulu parnaartuarlutigu ila isernigut tamaviisa meeraagallarmallu matu parnaartuarpoq. Anartarfimminngaanniit qimianngusoqarpalulerami ila. Soorlu qimilersoq. Ini angutinippaa. Taava tassa uanga tusaanngikkaluariga sunaaffa Connie tusaaqqaarsimavunga. Qanoq pinerpoq aamma tusaalerlugu. Taava uanga aliortuarusutanngitsorujuugama. Oqalullunga, naa, uummaa qannakassanalli. Annisissavakka. Taakkua klorinigakorsuakka tassa altaanianut iliorarpakka spandiliinnarlunga. Tassa kisianni tarrinitsinni allaat ila qimianngorpaluppoq. Taava kisianni tusarnaaleriaratta klorinigakorsuagut tassa nipaaruppoq. Qanormaa aamma oqalunnertugut eqqissivissarnukarniaraq. Connie nammineq takunikooriaramiuk immaqa oqaluttuarniarniu ajunnginneruvoq. Tassa taanna sioqqullugu. Anikkukkalu tassa pingasuulluta. Aamma illoqarfiliartussaalluta suli aallartinnata inimeerujoorluta. Uannut aamma aniga matumi tununngagamiuk matu. Taanna saneqquisarfik. Taava pulaartorlugu inimiissiarujoorluta. Siullermik pulaartorpunga oqariasa: Aa, takuinga, takuinga, takuinga. Qiviarlugu angoq qarsugagaarami qarsugarsuarluni saneqquttoq. Soorlu anartarfiup tungaanukarpasilluni. Qiviallatsiarluni taamani. Taava sunaaffa anima aatsaat misigisimanagu taanna. Takuiuk, tassa takuara. Aniga, aa, tassa taannaana angalaartartoraasiit. Sunaaffa aatsaat takuneqarsimanani taanna. Ilimagarput aamma tassa taannaasoq anartarfiup tungaanut. Qimianngorpaluttoq.